Nili palongta ingdeng thom ke brage thom hawar Karbi risonim so rongaji kecheng. Ingdeng thom ke brage thom hawar Karbi risonim so rongaji tekelang jun jutang hawar mayatung pen kapang chengpon. Ingdeng thom ke brage thom amri hawar Karbi risonim so rongaji nini kechok arani kapaman pon. APHLC chun bang kursing timong hinben perang kiamai kangipon. Ni hangdon suri hawara maya tumta hawar Karbi risonim so rongaji ingdeng thom ke brake thoma parman dondri lapen sahem doan ingpu pontang lo. Aprang si birta kila rado anaphan kardom pajero kardom non birta thanje bang sami ujang terang pi non arju iktha birtang tonte. Lakhain koi rapon ilebem isi constituency ke parlo sart hitok biarong PHE pathwa klamalong ingdeng thom ke brake thom hawar Karbi risonim so rongaji chiti ni bha ingkoi ra sirkep arni pen kapang chengpon. Ada porphai trok sia porpen unit 10 pen kachetong duna tumpen rong ketong pon. Karbi juga asong alama kathul kami tek poni pitpo labe labang so Karbi juga asong alama kathul poti sar Karbi juga asong ini hawara mai labe itu cuma pon alwi sarko akai pobitro rompi La so phi nilip MEC po bitro rong pi la pen nilip hawara maya mai phu sujit timong atum ari deng pen lama inthopon. Lapena phi lokimo sitami MEC po bitro rong pi pensi ingpupon. Anparta nilip MEC po bitro rong pi aningke me penajok pening nilip hawara maya long nangka cepati dun atiran tin teran kep atumaphan suri kep atangka atiran tin atumaphan pajerpon. Ingdeng thom ke brake thom Karbi hawar mai jutang hawar mai dak nilip aruben ipateng pipon si ladak pili sart hitok bi arong PHC pathwa klamalong pini ben keceng siarani lo pini lama kang flurani nilipan alohi sab nang hapon lo kasi pini lama kang tour arni pini nili nang sitong lo kasi pineng itum tegun long lo itum aningkan wang son itum mesen ben itum labang so hawara ka itum cengpon long lo mesen na motor bukan itum kan itum tegun long lo kasi pason data haro kresil kebra proxil kebra hini aningkan ben bang bong wong pinengan ke ingdeng thom kebra ke thom an litang lo kasi Karbi ajutang jubat tapen Karbi lamet lamchong chupik ku ilitum chini tapen laso anso si ke kapang tangje phan kapachik tangje phan kapang choye phan si ilitum tiri pia mai pen setami aningkan bang ilitum jutang jubat ilitum hawara mai setami ilitum paman tombong kasi ladak helo ilitum jutang puthak he jutang puthak lamet lamchong lah ka tu we kichar li adim lo ladak pen ilitum angsongan setami ilitum leda munji kasi doan selang dorat anili kacung ria bang lah lo ilitum he jutang jubat apa ilitum boridun lai tapi ilitum tang tang nangji apen Karbi khai doan setame nili chuniri lo lasona hawara mare mai ke la keningkan si pen khoi si dudu kasi lasona hawara mai long ilitum chituni kadu ko be setame wang petsi aloi alira lo itum chipidu nai ilitum kadu ko be terang trainer cap susian ilitum along do setame pineng abang cap an terang itum chitong dun ba so jutang hawara long nang cepati dunjip han kewang ko itu birta long lo si kewang aterang atum ana phan setame ilitum nili pahawar ame ahin pen alang tum phan setame suri cap alang tum mana pajir pon lo kasi lason Chiti ni pha ingko ranir kep arni tekelang jun jutang hawara mai atumpen ingdeng thom ke brake thom hawar Karbi risonim so rongaji katalon pang chengpon.
Lasong sige cheng siaran yalong akenang sot asahem kedoan ing pupon. Bang soalong abarim MLA Joyram Ingleng pensi Lord Chupia Maru ing pupon. IM lun sing teron reception committee mai pu ahin pen long mukrang acetai ing pupon. Karbi Longri akong chunbang dor sing terang pen artist game ing pupon. Lasong sika preka ta ing pupon lo. Pening ingdeng thom kebra ke thom Harvard Karbi risonim so rongaji mesen me et pen kapachun pon ji aphan arnam ahir jumi hangpon. Dokmoka pen vai song terang Karbi Longri Abirta. Nijang Karbiang long lakhahini Amri constituency ke parlo birsing kirong man piak lamalong ingdeng thom kebra ke thom Harvard Karbi risonim so rongaje Amri Havaramaya tumpen nini kecok arani kapaman pon. Nini kecok kapaman ponalong nini kecok arani adap porpai trok apor ru rangsena sarpophan tirim cingduk pon. La sopi rong kitong pon. La det pen Karbi jutang song Amri Havaramaya mai pu moja sing be pen lama ingthur pon. Son si pini nini kecok katalon ponalong arhi sarpo aman pen 20 nong ST boithalangsu LEC rup sing teron papangjang aluhi EM Diuping Maslay, KAEC CEM, Advisor Elvin Teron, Dr. Habe Teron, Dr. Clipter Jones Pangcho, Dr. Jeffer Hanse, Dr. Lovin Crow, Assistant Professor, Tinsukia College, Dr. Rangsina Hanse, Assistant Professor, DCB Girls College, Mongol Singbe, Assistant Professor, Sankardev Mahavidyalaya, Lukhimpur, BDC Chairman Sarthe Lekthe, Mondol President Anthony Kramsa, Amri Havaramaya Maipu, Kongchun Bangke do Anatum Chetongdun. Sonsi Amri Havar Karbi risonim so rongaje katalon ponalong kaduka ve teran trok an Chetongdun pusi Amri Havaramaya Maipu. Moja sing be pen pachingi pon. Amri pen hemari bongrum Karbi Longri Abirta. Non hejong bang paruhini rakre po LP school than bang ang hoi kapapleng along inglong aso bang privet kelong dun pusi kursing timong pen perangki ame long jongpon. Kedamtang chiti ni paing koi rap po arni bang paruhini rakre po LP school than bang ang hoi kepek ponalong inglong aso akheyatum Karbi pen inut dimasa pen inut lapen kukia khaipen bang hini kadukawi bang privet kelong dun chot aputhak perangkia mai phaponsi labang paruhini ra Crazy inglong aso kali atuma phan pilong lidet nang jipusi kursing timung pen ning jepon. Lapen labang paru hinira Crazy atum LP school thanbang kelong pon ki KAEC kachari atum kethekhe lapen Karbiang long is Karbiang long MLA bang pli atum kethekhe potlu pusi kursing timung pen akoi pipon. Sinilipini labang so media tingno gemang antok mate labang so media ada press meet kan nang kok dia potake keceng si bangke la patuni dik ke pandak la luthan bang sama pan apus ke paklan lama potak sinili Karbiang long arak east west la di mahasora pan ke pacini pan sinili pinong so press meet pada pono bantang ni lo keceng si lang bangke Karbiang long non lang kasari bom BJP government dan alam tum slogan dado sabka sat sabka vikas ko bang selam tum ingje kon bom pulotan de tribal atma vikas bang genon ke abedat son sipini theklong la bang so BJP kasari abedat polam mang theklong bang ke
nilihin pen non epachini bangke 200 total 215 apos LP teacher apan appointment pilo abang foto man appointment pilo labang so appointment ki pialong non karbi pencenglok inglong asotum kelong nun ke bang pile masih laso bang pialong nili pudunjia bang kela henlo ilitum update ilitum da karbiang long 6 long ri paching thur nang pusi ha constitution ki kim hotai tuman 6 sidur ko extra tuman ang pilo je latum ta bangateng ke plan ki pita pamanu na apa ang song aprang ta paparong nang pusi tuman extra situm 6 sidur nang pilo constitution nang pilo aso constitution tuman ang pilo sa hala so nang pi depta itu mapan bangai pini kidong kisit aso situm ini cek long lo Aningkan wang son taksi pining asingkan le thot setami hawar Karbi risonim surongaji alira lonpen katalon ponja phanpura ni hangdon suri hawar me yatumpen chepatur pipongsi ingdeng thom kebra ke thom hawar Karbi risonim surongaji mesen pen katalon ponja phan Karbiang long autonomous council MEC sangpi kadom terangpi ahin pen donri ingpupon lo lapen kacerap kacetudun board chairman Silarson Rongpi lapen ni hangdon suri hawar me yamaipu Samson Timong Kongchun bang Dilip Ingti lapen anparta tirikam lapen hawaramay penchinglok jerap cetodungsi pining asingkan parman donri lapen sahem doan ingpuponlo lapen anparta KAEC MEC sang pikadom terang piahin pen ingdeng thom kebra ke thom hawar Karbi risonim surongaji mesen pen katalon ponja phanpura arnam ahir jumi hangpongsi ni hangdon suri hawaramay lapen tirikam atuma phan un an penang cerap dun pupusi aning pathedekan Bokojan pen Rajib Sonrongpi Karbi Longri Abirta. Sorry, habar amai pen sitami. Karbi risonim surongaji habar amai ketalon pon. Labang pinung pen pengkonong lasi pinung wen ili pan donri kangku sini panang patang lasi ili donri bang itu konong no. Lapen ki unit pen kirang unit kira ki thomdo nona teng polo te unit bang rehini an bakang ci tong dino. Lason tak taksi nili pineng habar indeng thongkara ke thom. Karbi risonim surongaji ketalon ponalong sitami nili tadu kabe aningkan wang sono tak pineng sitami labang so ni hangton suri habar amai hanusuri hawaramai tungpan nilihin ten tami aningkan rason ta hirdumi pino lasia pini lapini bangai donri pono pina pen bangai break posting ko ni pina de banci pate pon po lan kaci pate pon lan thom angbong sitami nili unit ten kirang abang pi lapen ke ladak khawar Karbi risonim sorong aje dunia mate hawaramai hawaramai teman kami nili ning tepon ani kandang son taru kini sitami angai tung klem tip dam tip son sit hekono no napen klem pon bombo lapan ke nili pipa dosi bang ke zero kangkung dah no je ini tum labang so pining indeng khogera ke thom Karbi risonim sorong haje ke talon long sitami tirip kamamai ini tum kacing honai XMC riso senara ki hai lapen ki tundang bang ke ladak ini tum board chairman mate turu thar BJP mandala president Silarson Rongpi ki hai alang li zame chipati pipon pen pini pen bang cheng pon nong lo lasi alang li tam ahan samini lin den suri ka turu pa lo na pen ki dunia la ki kem abang pu pen cheng lo press media akorti I katum hal asamini pen turu pon par pi lo pini sitame ingthir eten mi pun pen chen pon pu pusi kat unit atum pen cheng lo katum tamini hin pen arnam pharo long hirdumi hangpisi pini ingdeng thongkera ke thom bharwa risorim surongaji talan bange chunpon dek bu pusing hin arnam hirdumi hangpisi tampe pon Pinya Abirta lansi kangtonlo kardom